Kodwa bekho apha aba bantu ngeemeko ezahlukileyo. Banye baba bantu bayimilwele ngomphefumlo, banye babantu bayimilwele ngokwenyama, kodwa bebefuna ukuthi babe kule ndawo, kodwa bavuma. Kodwa thina silapho namhlanje ngoba yimini kaThixo athe wavuma uba masizongena ngayo, simemelele uYehova uThixo, sisithi uYehova kuthi nqulani igama lakhe, yazisani ezizweni izenzo zakhe ezithandisileyo, vumani kuye, mbetheleni uhadi, xoxani ngemisebenzi yakhe yonke ebalulekileyo, qhayisani ngegama lakhe elingcwele. Mayivuye intliziyo yabamquqelayo uYehova. Ngxamelani uYehova namandla akhe, funani ubuso bakhe ngamaxesha onke. Khumbulani imisebenzi yakhe ebalulekileyo awayenzayo apha kuni, izimanga zakhe nezigwebo zomlomo wakhe, mbewu ka-Abraham yomkhonzi wakhe, nyana bakaYakobi, banyulwa bakhe. NguYehova uThixo wethu yena, sehlabathini lonke izigwebo zakhe. Ukhumbula ngonaphakade umnqophiso wakhe, ilizwi awalibuyisela iwaka lezizukulwana. Masindulule inkonzo yethu namhlanje ngokuthi rhamente sivume kula maculo lapha ekhaya, iculo ngama-267, 267, culo elifundeka ngolu hlobo: Imini yecawa iye yavela, imini yomvulo omkhulu, imini enkulu yentlanganisela yabantu benkosi yezulu, yimini intsimbi yobizo ibethwe, yimini abantu bayalwe, yimini ilizwi lobomi lithethwe, yimini kubongwe uMdali, yimini yaphumla inkosi yezulu ukwenza izulu nomhlaba, yimini wesuka umkhulu lomkhulu waphuma kwelakhe ingcwaba, yimini abantu benkosi baqhele ukuva iindaba zovuyo, yimini amakholwa alangazelele indawo asinga ngakuyo. Ivesi yokugqibela: Vuyani makholwa, vuyani zingcwele, bongani inkosi enkulu, kofika ukufezwa kweendino ziphele, niphumle kwanani phezulu. Hymn 267. Imini yecawa.